Ministru Defeza no Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL lansa Planu Mestre Konstrusaun Baze Militár no Rezidénsia Militár. Ministru Defeza Pedro Klamar Fuik akompaña husi Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL Tenente Jenerál Falurate Laek halo lansamentu ofisialmente ba públiku master plan ba konstrusaun baze militár no rezidénsia ba militár sira-nian hela fatin ne'ebé sei hahú konstrui iha tinan ne'e. Espozisaun ba públiku katak a partir de tinan ida-ne'e ita komesa konstrui ona ita-nia baze militár. Baze militár kompostu husi komponente rua, ida kuartél i ida rezidénsia. Rezidénsia ba militár sira ne'ebé maka destaka iha baze ne'e, sira ho sira-nia família bele hela bá, i kuartél hanesan sira-nia servisu fatin. I baze ne'e iha kategoria saida? Baze ne'e iha kategoria nível de kompañia. Nível de kompañia signifika katak ita-nia forsa, kuandu ita konstitui batallaun ou brigada, iha batallaun ita sei iha nível de kompañias ne'ebé maka ita projeta ba iha postus tátikus. Ita iha ona postus tátikus, maibé ita presiza konstrui baze operasionál nível kompañia nian, para kuandu forsa sira bá vizita tiha postu tátiku, halo tiha, kumpre tiha sira-nia misaun, sira fila mai iha sira-nia família iha kompañia, sira fila mai iha baze kompañia nian para bele halo rekonsiliasaun da forsa. Bazeia ba planu master plan ne'e sei estabelese baze militár ne'ebé kompostu husi kuartél ba militár no rezidénsia ba militár sira, sei halo iha munisípiu Lautém, Baucau no Viqueque. Aleinde ne'e iha mós Hera, Beduku, Ataúro no Maliana. Ekipa kobertura, GMN.